Ki te ao mātauranga iaianei, hei tā tētahi mātanga mātauranga, a Ahorangi John Hattie, i hē tā te kāwanatanga whakapāpaka i a ia anō i te ngarunga mai o te riri mō tōna kaupapa whakarahi ake i te tokomaha o ngā tamariki ki te akomanga. Kei te hono mai te Minita i ngā take mātauranga a Hēkia Parata ki a tātou i Te Whanganui-ā-Tara ināianei, tēnā rā koe Hēkia. Kia ora, tēnā koe. Hekia, hei tā Ahorangi John Hattie i hē tā te kāwanatanga tuohu. Tō whakautu? Ā, kua kite tātou i ēnei wiki e rua kua pahure ake nei, kāre rawa atu e whakaae ana ngā mātua ki tēnei kaupapa, nā reira, ā, kua whakakorehia. Engari tika rānei tā Hattie? Oh, um, ko, ko taku kōrero me tō Hattie, ko te mea nui mō te whakapiki i ngā, um, i te mātauranga a ngā akonga, ko te, ko te pai o te whakaako o te kaiako, ko te pai hoki o te whakahaere e te tumuaki. Hoi anō, kāre ngā mātua e pirangi ana ki tērā mehemea ko ngā karāhe ka āhua whakarahi atu. Nā reira, ko tā mātou tino hiahia kia kōrero mō ērā, ā, kua whakakorehia tērā. Kotahi anō pātai mō te kōrero a Hattie, i matenui koutou, hei tāne i matenui koutou ki te tuohu, kāre hoki he huringa kē. Engari ko te raru nui kē i pērā ai koutou, i tuohu ai koutou, he koretake nō tā koutou kōkiri i te kaupapa nei. Tika rānei tāna? Ā, e ai ki ētahi, ahakoa he aha, kāre tēnei kaupapa o te whakarahi i ngā karāhe e, e kaingākau ana e ngā mātua, ahakoa he aha. Hoi anō, ā, ko tāku, ā, kua huri, ā, kē tērā kaupapa, nāianei kei te haere, ā, mārō ahau te tiro whakamua ki te whakapiki i te pai o ngā kaiako me ngā tumuaki kia piki hoki te te mātauranga a ngā tauira katoa, ia karāhe, ia kura, ā, kei, kei te whenua katoa. Me, me pēnei kē pea te pātai e whai ake nei. Hei tā John Key, i runga i te hōtaka parakuihi i te ata nei, te hōtaka o te reo tātaki nei, i kino tā te kāwanatanga kawe i tēnei kaupapa. Kei te whakaae rānei koe ki tāna? Oh, ko tāna i, i kōrero i, i runga i tērā hōtaka i tēnei ata, kua kite a mātou, he pīki whawhai tēnei mō ngā rā, mō ngā wiki, mō ngā marama, ā, kāre tēnei kaupapa te rahi atu o tō mātou kaupapa mātauranga, nā reira i whakakorehia kia taea e tātou te tiro anō ki te whakapiki i te, te pai o ngā kaiako Kia, kia piki hoki te whiwhi tohu mātauranga ngā tauira katoa. E kōrero nui ana koe mō te whakapiki i te kounga o ngā kaiako. Mehemea he mea nui te whakapiki kounga kaiako kia piki ake ai te taumata ako o ngā tauira, me kimi pūtea tonu koe i hea ake rānei hei whakatutuki i tērā hiahia, nē rā? I roto i te pōti mātauranga i te tuatahi, kei te rapa mātou i ngā wiki, i ngā marama kei mua i a, i a mātou, nō te mea kei te haere tonu tērā kaupapa, te whakapiki kounga kaiako, ki tāhau nei kōrero. Ā, hoi anō, mehemea kāre i taea i roto i tērā, kei te mōhio ahau, hei te pūtea ā tērā tau ka taea ahau te noho nama i roto i tērā pūtea. Ki tāu titiro Hekia, he pēhea rā te whanaungatanga i waenganui i a koe me te rāngai mātauranga i tēnei wā whai muri iho i ngā mahi i roto i ngā wiki e rua nei? Ahakoa he whawhai, kei te pai tonu. I tūtaki ahau me ngā rōpū whakahaere e ono, e whitu pea i te Paraire, ā, katahi anō au ka whakapāho atu ka tīmata tētahi hui, tētahi huihuinga kia, kia kōrero tonu mātou me ngā uniana, me ngā, ngā tāngata e mōhio ana ki tēnei kaupapa. Āe, kei te, kei te pai te haere. Kia ora rawa atu koe Hekia, ko te mea nui kei te menemene tonu o Pāpāringa, he mea nui tonu tēnā. Kia ora rawa atu koe Hekia, ngā mihi nui a te karere ki a koe. Kia ora, tēnā koe.